2TV gɛtba pagba ra pa arbraada kibay ne moore 2TV zug la woto tɩ d pʋʋs yãmba ned kãmã yembrembre sẽn dɩk weere n ges-do d kibaya tar d lame n taas Burkina Faso na zakẽ wã sẽn yaa tɩ tẽngã naaba Rokmara Christian Kabore reega Samson na maana a yoobe tɩ yaa zãma zẽes tẽmse sẽn na namse sẽn tʋm ba tɩ b wa zĩndi Burkina Faso n gese b tẽms neb sẽn be ka b sẽn boone tɩ ambassadeur dãmba bãng tɩ yaa Nigeria n paase Turquie, Arabie Saoudite, Indonésie n paase Mauritanie la Espagne na namse la sẽn tʋm no-rɛɛsdba Burkina Faso wã d paamda vẽenega b sɛg taabã sẽn yɩ a soaba ne a berenze zãmbelengõ. A Monsieur Abdul Rahim bãmb yɩ pipi n wa regl b sɩbr Burkina Faso kandre tẽngã naba Rokma Christian Kabo neng sẽn na n wilgi tɩ b yãk bame tɩ b na n wa tʋm Burkina Faso kandre. B sẽn wa waoome bãmb yɩ Nigeria no-rɛɛs Burkina Faso kandre la b vɩɩmda wogdgo leb yɩ ned me sẽn paam zãmsgo la bãng min n buud to-toore la b sɩngrã b yɩ Nigeria naabã pʋgẽ gesga rẽ loogr poorẽ la b wa n tog n yãk b mosã tɩ b na n sɩng gõobo n tʋmd n kõt tẽngã. Dẽ b gilgrã pʋgẽ b tõgame n kẽng Côte d'Ivoire, Angleterre, Argentine le n paas ne Hongrie. N Nilgum Erdem Adi bãmb yaa neda la b paama bãngr kaset sebr ning n boonde master en économie wã. B leb yɩ no-rɛɛsa zĩnd Dakar, Sénégal sʋʋgã. Bãmb me tõgame n dɩk sebr ninga sẽn wilgd tɩ b sõm n zĩnda Burkina Faso kandre n yɩ b tẽngã no-rɛɛsa n taasa Rokma Christian Kabore. Aldo Sari bãmb yaa Arabie Saoudite no-rɛɛsa sẽn be Burkina Faso kandre leb n yɩ yʋʋm 300 la a naasa la b yãkba tɩ b na n tõg n zĩnd kandre n get sẽn yaa ne Arabie Saoudite neb ninsi sẽn be b kaan wã yelle. Tẽngã naba Rokma Christian Kabore leb n le tõgame n deega Usra Andra Arahap bãmb sẽn Indonésie no-rɛɛsa sẽn be Burkina Faso kandre b tõgame n wilg sebr ninga sẽn kõp sore tɩ b na n tõog n zĩnd kandre. A leb yaa b tẽngã no-rɛɛsa n tʋm Nigeria. Bãmb fãa gill kɛpɩ loogr poore yaa Amedou Ould bãmb sẽn yaa Mauritanie no-rɛɛsa la b vʋɩ Bamako. Bãmb me tõgame n dɩk b sebre n wilg tẽngã rãmb Rokma Christian Kabore leb n yɩ ned me sẽn tõog n yɩ mins noorã tãabo zĩis toay-toay pʋse la masmasã pʋgẽ wã b leb n yaa b tẽngã no-rɛɛsa n be Mali sʋʋga. A José Ordnero Gome bãmb yɩ ne ninga sẽn wa yaoolem Espagne yʋʋr na yɩ Espagne no-rɛɛsa Burkina Faso kandre la b rag n da vʋɩ sã ne Bamako leb yaa ned me sẽn paam bãng min n buud to-toore sẽn kẽnd ne wala tʋʋme tɩ tẽngã tõog n yidgi. B bãng min me yĩng kɩtame tɩ b tẽngã rãmb yãkba tɩ b na n yɩ sã yaa ne no-rɛɛsa Guinée équatoriale, Corée du Sud, Philippines, États-Unis le n paas ne Venezuela. Na tĩmsa mog-toeedo la yaa rapadma n gom laafɩɩle tɩ gʋʋs ne la sẽn sẽb b sʋka sẽn na yɩl n tõog n sõng nin-buida tɩ b paam wa karem zĩisi log-to yia a yɛ bũmb sẽn yɩ vẽenega tɩ b me rapadãmbã log-to yira la yaa Burkina Faso gʋʋs ne la menga n tõog nugr loagẽ n na n yãk CFA ligd sẽn ta 79 million sẽn na yɩl tɩ b tõog n me log-to yɩ-kãngã la b ninga tɩɩdo sẽn kẽnd n dẽ tigsga b sẽn maane na n wãag log-to yirã pe n kũnda yɩa zaame. Burkina Faso nins ninga sẽn geta arzɛka baob la koolgo zĩnda be n paase nins ninga sẽn geta laafɩ wa yelle Sanata Seere a Mivalɩã. Bien nourri. Les acclamations bien nourries. Rapadma V7 village sẽn be région du Plateau central la pʋga nin-buid nimbãaneg sɛɛme nin-bãmba la rɩkda kilomɛtr ka tɛkse n togd n bao tɩ pg sẽn kẽed ne laafɩ wã wɛɛngẽ. Rũndã rũndã village kãngã paama log-to rɩɩrb sẽn boonde tɩ CSPS. Log-to rɩɩr kãngã yaa zoe kiuugã rasem a yoobe la b kõ so tɩ b na n paka la sẽn ges log-to rɩɩrã pʋga a tara pʋg rogs roog b sẽn boonde tɩ maternité wa a tara tɩ pʋg zĩig b sẽn boonde tɩ dispensaire a leb n tara zĩig ninga b sẽn tõe n yõ sagdã rota tãab log-tɩ b bas n tẽn gãyã n leb n paase teeda taaba. Munira Tuka Boore yaa Rapadma V7 village neba. D pʋʋda nin-buiidã barka, d pʋʋda taoor dãmbã barka ne bãmb n tõog n yi hal waga wa kõ tõnd CPS bedra parce que tõnd da ka tẽede. Tõnd n paam CPS bedra a fãaga tõnd parce que tõnd da kẽnd zĩig ninga n dogda meng zãadame yaa bɔgdo yaa fãa ra ninga menga pagba n namsdame la tõnd n paam yã wã tõnd ka tõe n pʋʋso barka n sɛ tõnd sãn na gome na n yõsame. Sã n yaa ne mins ninga sẽn geta laafɩ wa yelle b wilgame tɩ laafɩ wa ro-kãngã meebã a yaa bũmb sẽn data n kolge goos neerã tʋʋmd buud toor-toore ne nin-buiidã. Sã n yaa ne bãmba log-to rɩɩla sõmdmã la a tʋʋmã fãa gilli a yaa bũmb sẽn waoogde noe nins b fãa gilli b sẽn degle sẽn kẽede ne log-to yia meeb wɛɛngẽ wã. B leb n wilgame tɩ b na n pidsa la ne nasaara nu-sʋʋm tɩ paala bũmb sẽn na n sõnge log toɛɛmbã sẽn na n tʋʋm beene n sõng nin-buiidã. A Charlemagne Ouedraogo yaa mins ninga sẽn geta laafɩ wa yelle. Tɩɩmdo kãngã a yaa tɩɩmdo sẽn yaa paalle n yaa yaoolongo n tar rot wʋsgo n tõe n dee zãma n na yɩl n tɩ rapadem kaane rapadem V7 kaane. B sẽn da ka tõe n paam tɩpgã, bɩ paam tɩpgã masã n pa zãag neb zagse tɩ ministère des Finances tara projet tɩ boond tɩ PRISE. Yaa bãmb n me rotã n na n kõ tõnd ministère de la Santé. Tõnd na n kell n dɩk yãmb micro wã n pʋʋs barka la d yetɩ Wẽnnaam paasa taare. Bala yaa tɩɩm doog woto buudu la tõnd dat wen-vɩɩsã naasã fãa, la d bõos nin-buiidã tɩ b tõog n zã tɩɩm doogã sõma, tɩ b tõog n dã zã tɩɩm doogã, la b zã log toɛɛ mas n na wa kaane n bas b zagsẽ la wa loog n zĩnd kaane n paam n tɩp nebã. B zãbme n na yel tɩ zĩnd ne taaba yaa bũmb sẽn yaa sõma n sakde yẽ na n kɩt tɩ tʋʋmdã yɩ faa-faaga. Logtɔ liir kãngã meebã a yaa bũmb sẽn kolg tõnd seefo milio 223. La yaa goos neerã sẽn tũud ne ministɛr ninga sẽn get Burkina Faso arzɛka koglg yelle n tʋm n wẽnda pʋgẽ yãk n na n sõnge tɩ paam do-kãngã. Sẽn ges na kẽndr kãngã me a yaa bũmb sẽn data n leoke nin-buiidã kosg sẽn kẽede korengã la laafɩ wã wɛɛngẽ. Tõog n leoka nin-buiida karengo la b zu-loeese bũmb zãnga neb ninsɩ sẽn vɩɩb wara sẽn tog n tɩ la b sẽn wa n tɩ yɩɩda tʋʋm noor sã n sakde Pro Aride paka kulimsẽ yɩ zuia wa kiu rasmã a yoobe ya sẽn na yɩl n yãas gɛd ne kooba dɩt la zẽnga sẽn pa rẽnda wilgame tɩ yaa région rãmb sẽn wãna maane bãmb b naase la b na n tĩims pʋgẽ bɩ sẽn na yen tõoge n tʋm n yãage nin-buiida la yaa Neland tẽnga tʋm no ninga sẽn geta tõog n yaa tẽmsã tɩ b tõog yidga b sẽn boond tɩ SNV wa n na n lʋɩ tʋʋmda taoore b mada tigsga tɩ bʋga zãng fãa zĩnde bala ra paamda vẽenem ne a Barakisa Baro n paase Ami Valia. Kɩɩsem tõog n moon ne rɩt la koglgo la sõnka koadbã sẽn kẽede ne koobã wɛɛngẽ la zĩigã zãgsgo tẽms ninsã waara sẽn bee wã wa Mali, Niger n leb n paas Burkina Faso. Ad yaa wotone la na-kẽndrb sẽn viglgi n boonde tɩ Pro Aridã raabo na-kẽndre sẽn dat tɩ rɩt la yɩ sõma n sek nin-buiidã la kẽesa toogo yidgrã wɛɛngẽ tẽms ninsbã koɛɛngã sẽn bee wã. B sẽn tigim taaba tɩg sug kãseng pʋgã b sẽn boonde tɩ atelier wã wagdg kaane neb ninsã fãa gill sẽn kẽesd b toogo tʋʋm-kãngã wɛɛngẽ wã zĩndame n gese tʋʋm-kãngã raabo la yõod ninga na-kẽndr kãensã buudu sẽn tõe n sõng Burkina Faso. A Didier Koudia tɩ yaa na-kẽndr kãngã b sẽn boonde tɩ Pro Aridã coordonnateur, a wilgame. Il s'agira donc Tʋʋm-kãngã na yɩ sababo tɩ tõoge n ges nin-buiidã yelle makre n sõng nin-buiidã ne bõn-buudu sẽn yaa sõma n tõe n kẽesa toogo zamaana toeeng wɛɛngẽ tɩ bala yãmb neeme tɩ rũndã tõnd bee na-kẽndr sẽn kẽer ne zamaana toeeng wɛɛngẽ. Rẽ wã bõn-buudã sã n yaa sõma n tõe n ges zamaana toeengã pʋga, a yaa bũmb sẽn na n sõnge ka koadbã tɩ b tõog n dɩ b nusã yõodo la b leb n tõog n gese b zagsã rãmb yelle. Yaa kademsã tʋʋm noya buud toor-toore n leb n paase tʋʋmda yãagdb sẽn boonde tɩ organisation néerlandaise sẽn dat tɩ yidgrã zĩnã la sẽn na n lagem taab n tʋme tɩ b raabã fãa gill tõog n paam pidsgã la kaset ninsbã b sẽn na n paama. A yaa bũmb sẽn na n sõnge nin-buiid sẽn yit région de la Boukou du Centre Ouest lɛ sẽn leb n paas noorã soolmẽ. A René Zida ya conseil régional du Centre noorã taoor soaba, b wilgame. Il faut dire que Dat n yeelame t'a yaa bũmb sẽn tar yõodo tɩ bala a kẽesda toog sẽn kẽede ne koe zugã sẽn dat yidgrã wɛɛngẽ wã tɩ tʋʋmo buud toor-toore tõog n sõng tõnd kademsã la paas bãngr buud toor-toore tɩ na yɩl n tɩ b tʋʋmo tõog n sõnge tõnd commune dãmbã la d région rãmbã yidgre. La kẽndr kãngã b sẽn data tɩ rɩt la yɩ sõma n sek nin-buiidã la kẽesa toogo tems ninsbã koɛɛngã sẽn bee n yɩɩdã b sẽn boond tɩ Pro Aridã. Ad yaa Nederland dãmb ministɛr ninga sẽn geta Nederland ne tẽmsã taabã zood yelle n dɩk silfãntre na maan ne milio 20 euro wã ligdi n kẽesã pʋgẽ. La na-kẽndrã na n zĩnda yʋʋm piiga. Na-kẽndr kãngã b wilgame t'a na n sɩɩsa sẽn tar neb milio 3 sẽn be région ninsbã programmã sẽn na n zĩndẽ wã. Masã gomda yĩ wɩsgr yelle tɩ Burkina Faso bala kilst b taoor dãmba yʋʋmda yembre b sẽn zã bala kilst b sulla b sõmbame n maana tigsga sẽn na yel tɩ b tõog n yãke bala kilst b taoor dãmba paala b sẽn boond tɩ supporter dãmba la sẽn kẽnd dẽ bãng tɩ yaa taoor soaba a Blase a saoodg segd maana tɩ sõs na yel n tõoge n kõ vẽenem ne sulla tekra sẽn kẽnd n paamda vẽenem a Sũmaɩla Ilbʋʋdo sẽn dat n bao bala kilst b taoor naam sẽn seg kɩba kɩtba n wilg bãmb sẽn na n tʋm to-to tɩ b sã n paam tɩ b yãkba tɩ b lʋɩ bala kilsdb taoor sulli sẽn boond tɩ supporter dãmba taoor soaba paamda vẽenem sẽn yɩɩd woto ne a Beoorẽ zɩɩsã belongo. Burkina Faso étalon supporter rãmba taoor soaba a yãkrã a zoe n bɩ na kẽndr zugu. Région rãmbã fãa gilg pe pʋsẽ, vote rãmba yaa bũmb sẽn zoe n sɩngẽ tɩ nika fãa gilg pe tõe n kolg n wilgi t'a zagr la a yãk yã. A Sʋmaɩl d buudg sẽn baood naamã benerã wilgame tɩ bãmb soglame tɩ bɩ n na n dɩk na kẽnda buud toor-toore n tõe tɩ bãmb sã n paam naamã, bãmb na n maoome n gilg Burkina Faso région rãmbã fãa gilg pe pʋsẽ n tõoge n yõgn nin-buiidã sẽn na yɩl n tɩ b maan sula n tõe n yãagd étalon wã b sã n wa tɩ tãood balle bɩ d kelgba. Yãmb miime tɩ tõnd zoe zĩnda ne taabã n tʋme l'UNC wa sɩngr paalem. Tõnd yaa neba, tõnd pa wa n dat na yɩl n wʋkd d pagba n zãad n kẽnd n supporter étalon wã ye. Tõnd waame dat tɩ vrai vrai supporter dãmbã kẽnda man sã n be bɩ yaa yãmb sẽn mim rãmbã sẽn nong Burkina Faso football n tũud n voyage. Yaa woto la tõnd tʋʋmdã. Région rãmbã fãa, tõnd na n waa ne région rãmbã fãa n forme troupe d'animation. Troupe d'animation wã na n yãka région rãmbã fãa, 13 région rãmbã fãa n forme troupe d'animation n na yɩl n tõog n teen tõnd étalon wã. Sã n zĩ kam tɩ b kõsɩda tɩ b na n yõodgame, a Sʋmaɩla il buud kẽngã taoor n wilgi tɩ b sã n na lebg n le tẽege sẽn dagenda looge bãmb mengã kẽesa b toogo balla pʋgẽ sẽn na yɩl n t'a yidgi la bãmb sẽn baooda wotoon la yaa sẽn na yɩle n tõo tɩ supporter rãmbã fãa gil kɛpɩ naag taaba tɩ b teel étalon wã bɩ d kelgba. Yãmb zoe mime tɩ sẽn looge, tõnd sã n loogd voyage, mam menga tõe n yɩb n daa nebã nu ticket tɩ b tʋ tʋ n kẽngẽ la mam kõ même frais wa ministère sẽn kõ frais ninga. Yãmb yaa kaseto, tõnd voyage d taab wʋsgo wakat yẽnde. Donc tõnd pa wa parce que tõnd waame tɩ ligd n beeme tɩ tõnd baood ye. Non, tõnd waame na yɩ tɩ tõnd fãa zɩme taaba n na yɩl n tõog n tʋme tɩ yetala wa kẽng taoore sẽn mim maa mi wotone. D sã na n tẽ yã tɩ sẽn na n tog n tãag zũmã wã la nin-kãensɩ boto na n tõog n maana b gebo tɩ gebe wã n mao tɩ nin-buiidã tõog n yãkba tɩ b lʋɩ sã ne Burkina Faso étalon wã supporter rãmbã taoore. Aywa, weti kilsgu fiid wobgo ni kẽmsa kibarim sambisi pagb yakame la da kibɛ nan tek tɩ d pʋʋs yãmb ned kama yememr sẽn dɩk weere n ges la na kẽnda ket n digra taoore tɩ tɩ bi zugu na wẽn nonga tõndo d me mao n nong taaba.